Ùn sai chì a risa stà in bocca à i scemi? Nò, sai ciò chì mi face ride? Di vede tutte e fotò di faccette è di induvinà quale sò, vedi? Aiò, aiò, chì ùn ci vulerebbe micca mette e fotò di a so zitellina, Gustine, cun tutti sti pedofili, ovviu. Oh, ma vai! Dammine una di e toie cusì a mettu, oh. Aiò, puru s'o l'avessi ùn ti ne darebbe micca, vè? Perchè ùn hai micca fotò di zitellina? Ma i to parenti ùn anu mai fattu? Ma sicuru ch'elli n'anu fatte, à palate ancu. Allora, perchè mi dici puru s'o l'avessi? Perchè chì Jojo era talmente bellu zitellu chì a ghjente e s'arrubava e so fotò. D'altronde, i mo parenti dopu i facianu per vende, vera? Tù sapessi, oh, partianu cum'è panioli ste fotò. Hè per quessa ch'ellu ùn si ne trova più. Un pocu cum'è ste carte rare di i ghjucatori di ballò, vera? Ah, piuttostu cum'è e carte di Pokémon, nò? Bellu Pokémon! Farei tuttu tù, Pokémon. Tu as remarqué qu'on se disait plus je t'aime ? Oh, c'est pas vrai, hein, je te le disais encore hier soir, ma chérie. Ah non, non, hier soir tu as dit j'aime la pizza, j'aime beaucoup ce film, mais pas à Bonnie je t'aime. Oh, je t'aime, ma Bonnie. Oh mais non, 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 là, on dirait que je t'ai mis le couteau sous la gorge, tu vois, ça vient pas du cœur, là. Ah si, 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 ça vient du cœur parce que je t'aime. Non, ça sonne faux, ça sonne faux, on dirait que tu te sens obligé. Non, je me sens obligé de rien, je t'aime, merde alors, hein. Oh, ben pas besoin d'être vulgaire en plus, hein, parce que moi aussi je t'aime. Eh ben, tant mieux. Et puisque c'est comme ça, je t'invite à manger au restaurant. Voilà, pour fêter ça, ok ? Eh ben, tu as intérêt, ok ? Merde. Nò, cumu ghjoca què? Và à ghjucà à pampani! Oh, ùn v'annerbate cusì per un match di seconda divisione. Ùn avete micca scumessu? Nò, ça y est, ma era una scumessa sicura. Dite sempre cusì. Ma hè colpa soia, micca, questu custì hà i dui pedi in listessu scarpu, ah. Quale ballu eiu? Cosa ci capisci tù? Ma scumettu anch'eiu, ùn sò micca nuvizia. Ma scumetti nant'à cosa? Eh bè, scumettu, in baru. Nant'à e scumesse chì vo avete da perde sta settimana. Ma chì cunacciu! Cosa? Parlu cun Seb è dice chì una femina ùn pò esse spiritosa è bella à tempu. O hè una o hè l'altra. È va bè, sì spiritosa quantunque. Cosa voli dì? Nunda, dicu solu chì tù sì spiritosa. O mona, falla finita, ùn fai ride nisunu, eh. A sò, eiu sò bella. Ognunu u so truc. Aghju scontru una zitella. Ah, iè? Forse questa po serà una, nò? Ùn la sò, ma cumencia bè, vedi? Iè? Digià hà dettu chì ùn vulia micca figlioli. Ma ùn t'hai micca à marità, nò? Hà dettu chì ùn pensava micca à u matrimoniu. Ah, allora ci vole à malfidassi. Nò, hà dettu chì hè sempre giovana, vè. Ma hè bella, o menu? Ah, ùn la sò. Cumu, ùn l'hai ancu vista? Nò, hè tuttu per SMS. Ah, capiscu megliu. Fammi vene sse pinze, per piacè. Uff, eiu. Ah, coucou ma chérie. Alors, ça va mieux ta rage de dents ? Et il m'a arraché la dent, hein. Ah, tu t'as pas soigné ? Non, il a préféré l'arracher, il a dit qu'on en mettrait une neuve. Ah, ils sont forts, ces dentistes, hein. Ils pensent qu'au fric. Il m'a rendu ma dent. Tu veux la voir ? Ah ouais, ouais, lui, il te rend la dent, mais il te prend des sous, alors que la petite souris, elle, elle te prend la dent, mais elle te donne plein de sous. Pff, moi, ça fait bien longtemps que la petite souris rentre plus dans mon lit, hein. Oui, toi, dans ton lit, tu es un loup plein de dents. Chì roba hè què? Hè un chat, ùn lu vedi? Ah, ci hè scrittu chì ci vole à chjamà stu numeru per avè un rigalu. Eh bè, chjama, ch'aspetti? Oui, allô, bonjour, j'appelle pour... Bah, soyez polie. Ah ben, vous en êtes une aussi, ah! Allora? M'hà insultata! L'aghju mandatu 3000 in tuttu u paese. Site voi? È quale l'aghju chjamatu quì? A meria di Castellacciu. Oimè, la Madonna! Uff. N'aghju una techja, più laziu di nunda. Sì malata? Nò. A mo vita sessuale. Sò 15 ghjorni ch'ella hè in stand-by. Ah, iè. Tè, conta, cusì ti mettu nantu u mo blog Spleen des jeunes filles, s'è tù voli. A mo vita sessuale hè sottu zeru. Ùn trovu più un tipu, perchè ùn vaiu micca in discoteca à circà. A discoteca ùn mi piace più. Ùn mi piace più u cazzu. U tazzu, vuliu dì u tazzu! Ai da sguassà! Oh, nò, allora mi pixelizeghju a faccia è cambiu a mo voce. Nò, hè interessante a to vita. Cuntinueghja. Sò murtificata da a vargogna.